Zatlang thiang chungah a ra chuah khomi zumtu Khrihfabu nan zapi te Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Bulletin te aa thlemmi te um i Ramthawh thlacam kha a ra kho lo caah thla peng cawnthia a si lai. Cun Zapi ca thlacam kha a ra kho ve lo caah Reverend Ngu Kham si lai. A si ahcun KCYC le ramthaw thlacam kha cungah rak kai u law ti kha zaangfahnak tein kan sawm hna. Si ahcun Pathian Baibal cacang ka vung thim i ka vun rel ta lai. Salm a ngang 146 mei pahnih in si lai. Bawipa cu thangṭhat u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat ko. Ka nun chung vialte amah cu ka thangṭhat lai. Nunnak ka ngei, ka ngei chung paohpaoh Pathian cu hla in ka thangṭhat lai. Kan ko hna seh. Zapi thlacam hna usih. Lianngannak le sunparnak na khenhmi kan biakmi kan Pathian, na fale hi na kan dawt hringhran i vel na kan ngaih tuk hringhran na cungah kan i lawm. Nihin ni caan nangmah thangṭhat ding zongah Bawipa kan rak ra cio cang hna i Bawipa nangmah kan na thangṭhat chungah na Thiang Thlarau kan sinah rung um law nangmah nih Bawipa lam kan hruai law na hla thiang kan sakmi siseh, na cathiang kan relmi siseh, na thawngṭha kan theih lai dingmi siseh, a phunphun kan tuahsernak vialte hi nangmah nih theihpimi le Bawipa nangmah nih Bawipa conglawmhmi si hram ko seh tiah na zaangfahnak kan nawl. Kan nunnak le kan sining le kan caan kan zeizong vialte na kut chungah chanh in vawlei misual vialte a kan tlanhtu na fa Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Ahcun keimah dir ti loin mah le chan ni tein nan dir khawhnak ding caah kan sawm hna ti kha tunak chim ka duh ka lawm. Hallelujah. Hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian si caah min thangṭhat um ko seh. Tuzing caan ah hika a rak phanmi zapi hi cu kan dam dih lai ti ruahnak ka ngei. Sinatein kan rarat lei ah siseh lungretheih vansannak in a khatmi zong kan tampi lai. Sinain atu ah hika ah damnak a kan pek i nunnak a kan hlanh ṭhan tu kan Pathian si caah min thangṭhat um seh. Atu cu a dir khomi kan dir lai i Jesuh thawng in timin Pathian kan thangṭhat hna lai. Thank. ka dornak a si. Jesuh cu ka dornak a si. Jesuh cu ka himnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka tlang thei. Jesuh thawngin ka hna dong. Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin. Jesuh cu ka thazaang a si. Jesuh cu ka thazaang a si. Jesuh cu ka ṭhawnnak a si. Ka ṭhawnnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka dam cang. Jesuh cu ka dawrnak a si. Jesuh cu ka himnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka tlang ding. Jesuh thawngin ka hna Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin ka tlang ding. Jesuh thawngin ka hna Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin. Cucu a voihnihnak ah thisen timi in Pathian kan thangṭhat rih hna lai. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a sungtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung in zungzal kan sa lai van Kan Zion lampi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung lamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak aa tei i zaangfahnak cu nan hmai ah kan hruai. siseh, zungzal caah van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung in zungzal kan sa lai van inn ah. Van Zion fanu fapa rual hna. Van Zion fanu fapa rual hna, tho u sih, Bawipa thangṭhat u sih, kan thazaang dihlak cu in lo a si. Kan Pathian thangṭhat i a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat i a nuam bik, thangṭhat tlak Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah lawr zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lo chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Ni cheu ni thangṭhat duh lo kan si, kan ni cu kan thangṭhat chinchin lai van Zion, na thar kan lak lai. Kan Pathian thangṭhat i a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat i a nuam bik, thangṭhat tlak Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah ko zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu hung chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan damnak kan sibawi ngan bik kan damnak luatnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat i a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat i a nuam bik, thangṭhat tlak Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah lawr zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu hung chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Ni cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh. Ni cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh, kannih cu kan thangṭhat chinchin lai van Zion, kan thangsa in kan lak lai. Kan Pathian thangṭhat i a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat i a nuam bik, thangṭhat tlak Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah lawr zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu lo chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan damnak kan sibawi ngan bik, kan damnak luatnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat i a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat i a nuam bik, thangṭhat tlak Jesuh Khrih, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah lawr zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu hung chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Hla thiang kan sakmi amah sunparnak ca si ko seh, kan zate kan ṭhu lai. Salm hlaphuahtu nih zan ah kai hngilh, Bawipa nih a ka ven caah zinglei ah dam tein ka tho ṭhan ti bantukin zan zan a muimi zan dai chungah Bawipa Pathian nih kan i zaunak cio ah a kan zohkhenh i kan phak bal lomi ni ceu sunglawi mah thawh ṭhan ni Bible Sunday ni sunglawi zong hi lunglawm tein na kan phakpi caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭha ko seh. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan pumhnak hi kan zoh tikah kan hlunghlai deuh kan hlunghlai deuh tiin kan hmuh caah hin Bawipa a duh i a hlammi a nun in ngaimi zumtu unau vialte nan dihlak cungah hin kan i lawm taktak ti zong kha pastor te dirhmun in khan vun chim kan duh i a ra kho lomi hrial awk a ṭhat lo ruangah kan nih sinah a pum kho lomi vialte online in rak kan pumhpi mi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan mipum hrimhrim in biakinn ah hin khat tein tlum lo in kan i pum khawhnak dingah thla cam chin lengmang ko sih, i sawm i au i ko chin lengmang ko sih ti zong kha sawm kan in duhmi hna a si. I a lamkip in Khrihfabu chungah ṭuanvo ngeimi kan fale pawl kan naule nan dihlak cung zong kan i lawm. CE pawl kan hmu hna lo nain director le saya sama te CE kan fanu kan fapa minung 500 zaruk dengmang hika lei te ah anmah dang tein caan an hmang ve. Bawipa nih umpi hna seh. Kan i lawm taktak. An dihlak cungah kan i lawm. Cun media lei kan tlaihpiaktu security kan sinah aa pum kho lomi hna zong anmah le an ṭuanvo te ah Pathian an thangṭhat cio tin kan zumh caah kan i lawm. Tuzing hi New Life Ministry lei in kan nau le zong an mui kan hmuh hna i kan i lawm ngai ti zong kha vun chim kan vun duh. I zaangfah tein Pica sung le Harvard nan i pumh si ahcun nan umnak tein kan dir piak aw law kan i lawm tuk ko hnga. Si khi ka lei ah khin a dir i lunglawmhnak he kan kut vun beng ta usih. Na ṭhu kho cang kan i lawm. Anmah hi vuangtu an si i manmo ah an um kanmah member ṭhing an si i atu ah hin hika hmun te ah khan an rak kan fuh ṭhan i member tling tein khan kan sinah te hin chiatṭhat an vun kan hrawm caah lunglawm tein kan don hna. Kan lawm taktak. Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna. Nan ṭhut nan dirnak khuasak tintuknak ah Bawipa nih thlua in chuah ko hna seh. Khrihfabu he nun kan i hrawm lai. Chiatnak ṭhatnak ah Bawipa nih lam kan hruai ko seh, thlua in chuah hna seh ti kha lunglawmhnak bia nan sinah vun chim ta kan duhmi si. Cun biapar pe ah hin tlawmpal te ka vun chim duhmi ummi nihin hi Bible Sunday a si. CBC USA ram chung pumpuluk ah Bible Sunday kan hman ni a si. Hi ni ah hin thawhlawm zong rit deuh tein kan thlak tawn i cucu Bible a ngei lomi hna Bible cawkpiaknak ca dingah a kal dingmi si. Nan kut rak sam u law thazaang rak chuah deuh ti zong kha ka van in forh duh hna i cun Bible a rel dingmi kha kan in chimh cia hna lo caah khan rel caan a phak tikah khan hika lei te hin artlang tein nan dir lai i nanmah zawn cio phak te khan aa changchang tein khan nan rel lai auh chom hau ti lo tein khan ka lei khan anih anih ti zong kha van hau lem ti loin nanmah le relmi Bible ca cang cio kha lunglawm tein nan kan relpiak nak ding ah khan kan in chimh cia duh hna. Cun a ra dingmi cawn ni hnih ni in khan pastor te kan zapi nawn kan si sama ami lawnglawng kan nganh tak lai. Hawaii lei ah retreat kan kal lai i mah chungah khan thlacam rak kan bawm u law Khrihfabu ca zong thla kan cam lai. Cawn ni hnih nin kan i thawh lai i zarhteni ah kan rak kir ṭhan lai. Khrihfabu chungah poipang tete le herhhai um sual a si si ahcun sama ame sinah khan pehtlaihnak nan rak ngeih lai i amah nih khan Khrihfabu a rak umpi chung lai timi te kha thawngpang kan in thanh duhmi hna si. Cun biaherh phun in thawngthanhnak ka vun peh chih lai. Mission board lei in thawngthanhnak a si. Mah kha a dang tein vun dir ṭhan kha caan a vun lak lai caah ka vun in thanh chih duhmi hna cu a ra dingmi Thanksgiving caan November ni 23 zan in 26 zan tiang khi hika biakinn ah hin riah in rawl ulh thlacamnak um lai mission board hruainak in. Cu ahcun a kan hruaitu ding ah Sama Mengku sawm a si i amah zong ka ra lai tiah lunglawm tein a kan cohlan cang i a ra lai. Kha caah khan chun paoh ah khan cawnnak le thlacamnak kha um lai i zan ah khan pumhnak, Pathian thangṭhatnak le Pathian bia in thazaang peknak a kan ngei lai. Le cucaah rawl ul pah, thlacam pah, crusade bantuk si lai caah khan Khrihfabu hna rawl ulmi lawng nih ul ko hna seh ti kha si loin kha caan ah khan Pathian bia in thazaang lak in i hrimh ṭhan le Pathian ah i tharchuah ding ah khan kan in sawm hna i vacation la duhmi le dangdang tete hi khika kha lio caan ah khin tlamtling tein tel khawh duhmi nih khan rak i timlam u law tel khawh rak i zuam cio u. Holiday cu si ko i mi tam deuhpi cu kan i manh lai. Sihmanhsehlaw private time a si i zeicahdah mah caan theng te ah hin thlacam nan hrilh mission board pawl hi nan sual tuk ti zong nan kan ti khawh men. Mah khakha aa kulhkalhmi te program pakhat kan ngeih sual caah aa relrem lo i Thanksgiving caan ah kan thawnmi si. A ngaingai cu Thanksgiving timi cu American cozahpi nih Pathian sinah lunglawmhnak biachimnak le Pathian thangṭhatnak ah an rak hmanmi hrimhrim a si caah khan kha caan i rawl ulh thlacamnak timhtuah le Pathian thangṭhat le thazaang lak cu a sual lomi si caah nan pumpak cio kha ṭha tein nan zumhnak rak i check u law family reunion timi cu thla ni 24 ni chun hei ti bantuk vei hrawng ah khan tuah khawh a si ko i cucaah hika zan ah caan hmannak ah siseh rawl ulh thlacamnak ah minung tampi nan i tel khawh ding kha Bawi Khrih min in sawm kan in duhmi hna a si. Cun atu lio ah hin ngaihchiatnak le lunglawmhnak cawh in Pu Ca Ling te innchungkhur khar ah thil kan ton lio a si. A chan cu an nu hi nau pahnih te a pawi. Pakhat hi a thi in a chuak i pakhat hi nungdam tein a chuak. Cucaah a thimi te kha thaizing suimilam pakhat ah hin vui ding a si. Khrihfabu nih thlacamnak in rak bawm cio hna u law aa tel khomi le a chuak khomi cu Forest Park Cemetery ah khin vuinak kan ngei lai nazi pakhat ah vui si lai rak i tel cio u ti zong kha sawm kan in duh hna i zanlei tu ahcun dekhon pawl le pastor te an inn ah aa tlum tawk te kha an sinah ngaihchiatnak hrawmpi nak program kan ngei lai ti zong kha van in thanh kan in duhmi hna si. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh. Kan umnak cio ah Bawipa nih kan zohkhenh selaw hmaizarh zongah hlunghlai tein lunglawm tein Bawipa thangṭhat ṭi ding ah thla cam cio hna usih tiah kan sawm hna. Tampi lunglawmnak ka ngei. Thawngthanhnak lei kan lut colh ko hna lai. A pakhatnak ah tunai kha pastor pa kha kan vun chimh manh lo i a hnu deuh ah rak lu ca khan Jeju pio biro mungpi Thailand ya ne biro mata ya pe phu phei kho chim mare le khau TV chu su ya ong Jeju tim mare ani hi Tidim si i Indiana ummi si nihin hi kan biakinn ah rak kan pumpi i cung ah lawmnak tampi kan ngei. နောက်နောင်ခါလည်းအချိန်ရလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘုရားကျောင်းမှာဝိညာဉ်ခွန်အားယူဖို့အမေရန်လာဖို့လည်းဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် New Life lei in thawngthanhnak khan rak than cang ko na tein tunai bak kha mission chairman nih kan kho rak ka chimmi cu amah kha rak kai ding si ko nain caan kha a vun zoh deuh caah khan New Life Center ah khin rawl ulh thlacam khi a um pah lengmang i khi ah khin sanpio chumhnak bel khi kan herh ngaingai ti. Anmah mi phaisa zong in cawk khawh si ko, mission budget chung zong in cawk khawh si ko, Khrihfabu zong nih cawk khawh si ko, a harmi cu si lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu caah cu bantuk thlacamnak caah a herhmi hi a pe duhmi, aa tel duhmi an um sual ah tiah mission nih dawtnak he lam an vun onmi si i sanpio chumnak ah bel siseh, pong u siseh, hlut khawh si ti zong kha thawngṭha kan in thanh hna i mission rianṭuantu sinah hlu khomi kan um ahcun thawngter ding si te lai. Main Ministry nih sa an zuarnak hi sau ngai cang i tu hi a man a pe rih lomi a philmi cun rianṭuantu he aa tong kho rih lomi kan um suah kan um rua mah kha kha zaangfahnak tein tu thla dih hlan ah rak kan pek hram u ti kha zaangfah an kan nawl i cucu kan rak thanmi si khakha a um si ahcun innleng nan rak luh pa khan security angki aa hrukmi pakhat paoh kha pek khawh si ko lai asilole keimah sin zong ah pek khawh si ko ti kha vun than ṭhan ta kan duh. Scholarship a sokmi kan fale kan naule nan tam ngai kan i lawm. Nihin zong kha form tampi pakua hra hrawng a rak lut chap i Tuzan zan suimilam 11 le minute 50 tiang kha on rih si. Kha i a form a pe lomi paoh kha cu ngaihchia lo tein a hnu i a rak lut a luh si ahcun kan telh ti lai lo caah khan rak kan theithiam hram u. A pe rih lomi kan um rih sual ah thawngthanh khawh rak kan zuam piak u ti zong kha nawl kan in duhmi hna si. Dekhon lei in pakhat thawngthanh ter an kan duhmi cu caan thiahmi paohpaoh Atu zarh aa rak pummi kha hmaizarh caah ahodah caan a ting timi kha bulletin ah a lang cang. Khakha minung kan tam pah ve tikah Pathian dawtnak in aho deuh dah si ti kha vun thei zong kha har pah cun min aa lomi zong tete kha um pah kha ca khan zaangfahnak tein caan a tingmi paoh cu zarkhat hlan kan in kan i thei ko caah khan nan rak luh cangka khan Khrihfa upa pakhat sinah khan keimah hi cu caan cu ka ting ka phan cang ti te kha thawng rak kan theihter piak hram u ti kha kan in nawl fawn hna. Cun auh hau ti loin caan a tingmi paohpaoh cu hika innka in luh in a hnu te ah hin caan hmangmi i ton hmasanak room te um khan te um cu cungah cu chungah cun 12 11 le minute 45 hrawng khin cun ṭhutcia khawh si cang khi te ah khin i hngahnak a si kha te kha zaangfahnak tein philh lo tein caan tingmi paoh nih rak kan theihpiak hram u ti kha nawl ṭhan kan in duh hna kan i hngahnak le cun kan i kawlnak ah khan caan kha a lak pah ve ca khan kha te kha kan in than duh hna cun thawhlawm kan pek tikah chera chekha kan pek tikah case kha cu cabawm kha kan phih zong ah khan a ṭha ko sihmanhsehlaw check paoh kha kan pek si ahcun check in si ahcun cabawm te ah kan san lai i kan min le kha kan ṭial ko nain kaw te kha ben lo tein rak kan chiah piak hram ko ti zong kha ka hmun in nawl kan in duh hna a ruang cu check kha a pan tuk tikah cabawm i zoh i mit a ṭha lomi caah cun check kha a parte khi a thleh sual a foi te cucaah cun check a pemi paoh kha cabawm phi lo tein rak kan chiah piak te u cash kha cu rak kan phi piak ko u a zu sual lai ti kha thongthan than kan vun duh mi si a herhmi hrelsuan mi um ahcun than than khawh kan i zuam lai tampi ka lawm. Hello. Dam maw? Ah, kali pawl kha. Nan dam tuk rua lo ee. Nan mui ka hmuh hna khan dakaw. Ka lawm ngai cu. All right. Kan hnu zara kan chim cang. Minung hi cawnnak in thlangmual kan kal te lai. Cawn umnak um popoah hi minung an ṭhangcho i cawnnak a ra thlang popoah hin minung hi an lautlau tawn ti nan theih cang mes ko caah khan a tampi kan chim ti lai lo i tu thla le hmai thla kan cawn ding cu kan tham cang bantuk khan Khrihfabu zei a si Zeidah rian? Zeiruang ah dah khun Pathian nih hin vawlei cungah hin Khrihfabu a ser? Hawi ṭawan lak lai ti kha si. Halin kan hal cang lai. A ruang cu kan bu hi nan ṭhahnem ngai cang i cawnnak lei in vawlei cungah hmai hngalpi tluk nan si. Teinak nun hra kan chim cang i nan teimi tu tu a tam tuan tak ruah. Nan teimi mu te ding khi pazat kan ti kha te ding kha Izat eh? Pasarih hi ka zan the hui ti lo cu. Te ding cu ti te ding cu pasarih um kha. Mah chungah khan zeizat dah na tei cang? Mah kha ruat u law tutan cu deacon pawl hi ve an fel tu tikah hin mah tei ding pasarih timi kha ve ah Christmas Eve kan tuah tukum kan tuah lai mu. Christmas Eve kan tuah lai i cu ahcun mah teiring pasarih kha nan ṭial te hna lai ti si. Mah a ṭialmi kha Sunday Christmas ah khan laksawng pek salai ta khan zaangfahnak tein te ding pasarih kha kamah ka chim te lo nanmah tu ne khan thahra kan chim cang kho thahra thahra kan chim cang tete kha hung ka duh i a chia cun Khrihfabu kan timi hi kha ka ra cang ho ke cu ka ngai cu hi ka ngai cu Khrihfabu hi a hung pa president ruah Khrihfabu cu Pathian i a pum a fa si. Ṭha tuk e. Khrihfabu cu Pathian i a pum a fa si ti. Okay. Cu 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 ka cu Khrihfabu kan timi hi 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 ṭhutdam a si maw mai ma si maw Khrihfabu khi zei a si? Khrihfabu timi cu amah kan zummi hi si. Maw lung? Jesuh Khrih. Jesuh Khrih. Si lo. Ah, ka dang nih bok. Khrihfabu thing ma si maw, lung ma si maw, innka ma si maw, ah, mai ma si. Ah, pumpak pumpak pakhat cio. Saram ma minung. Minung. Ah, thiam. Kha. Khrihfabu cu thing si lo, lung si lo, biakinn si lo. Khrihfabu cu zeidik a si cu? Deacon. Deacon pawl. Zeidik a si? Khrihfabu cu minung. Ah. A thisen in a tlan i a thawngṭha ka taknak caah hi vawlei cungah Khrih caah pa lai ti pe kan cawn cang kha kan zat ah khan cawn lengmang philh lengmang a cha. Ke a ahcun Ka zulh ṭhan u. Khrihfabu cu Khrih nih thisen in a cawkmi, a sunglawi tukmi sualnak in chanchuah in khamnak thawngṭha thantu, vancung pennak kahtertu Khrih caah pala kan si. Khrih ca Khrih nih hi vawlei ah a thawngṭha kahtehnak caah Khrihfabu kha a ser timi kha hmasa bik ah chim ta ka van duhmi a si. Ṭuanvo kan tam tuk kan chim cang. Ṭuanvo mu kan zuar ah thawngsapan in chim dih cang hna. Bawipa na ei tam na nun na nun ca dan ei na nun ca dan na ei maw na ei ca na nun Kan nun ca ke ei. Man maw? Man kha. A nun ca ei si lo mei. Ei ca lo. A nun ca ei si lo mei. Ke sia cu zei ruang ah dah Jesuh Khrih cu thangṭhat a herh. Khamnak maw khamnak kan cawk tak caah Ai kha rem cho rem hi kan lo me kha kha khamnak a co cangmi nih hin Pathian thangṭhat khamnak a co lomi nih hin thangṭhat nun lo Khrihfa nun cu zei kan ti tong kha thangṭhat nun lawmhnak nun thlacam nun Ha? Oh, pengdang nun a thiam ngai hi. Pengdang nun kha ma panga ka chim peng kho. Cucaah cun tuzing ah hin amung pa le a party pawl kha mu saupi nan tlau tang le ti tlau timi cu nan thlarau tlau ka ti lo mu. Hi beng chungah khan ti bia. Ah, beng chungah khan kan hun kan kan ngai tuk hna ti chim kan mu. Kan ngai tuk hna timi ka chim ta ka duh caah Khrihfabu cu Pathian nih kan thangṭhat caah maw thangṭhat kan thangṭhat caah maw Pathian si maw Pathian sa kan thangṭhat a nan thiam kho ning kha ula nau hna na hngalmi hi na nunpi kho maw ha kan duh hna na hngalmi khi na ruahmi khi na nunpi maw Hal tau si. Lam hi kan thluak hi rianṭuan lo ngai mu. Kha na hngalmi khi na nunpi maw? Na ruahmi khi na nunpi maw? Khon hal ka tuah ka khon hal request tuchun hi thawngṭha chim ding ka si ko natein khua ka tlawn caah zan ka tlung i sam pakhat ka chang ko tiah ka ti bantuk i hmaizarh zong hi pum khawh in ka tlung lai keimah cu pum khawh in mu hmaizarh kha thlasung pa nih thawngṭha vun chite ko lai timi te kha hika hmun ah hin chim ka duh hna caah November ni khat ah kha ding cu pinya tat pinya si pinya sin ti si timi ka cong ta lai. Pinya tat pinya si pinya sin a lo lo a lo lo ma kha na ma chim lai i cucaah cun na hngalmi hi na nunpi kho lo si ahcun na hngal lo lo ṭhan lai. Na hngalmi hi na nunpi lo si ahcun na hngal lo. Na ruahmi khi na nunnak lang lo si ahcun ruat lo. Mi tampi cu an ruahmi khi an chim lo, an tuah ko. An hngalmi khi an chim lo, an tuah ko. Tan na hngalmi khi na nunpi lo si ahcun na hngal lo a si ko. Ha. I Khrihfabu nih chungtel ṭuanvo kan chon dih cang, kan chim ti lai lo. Cun zarhpini ah pum herhnak kha kan chim cang. Ka zulu lamkatu pahnih, a hme 42, khamnak kong thei duh ah nifatin tein biakinn ah an i pum. Khamnak kong zia then duh kham an cang cu na fiang maw? Kham sang caah khan khamnak kong khan nifa the duh lengmang. Sam ka zulh ṭhan u Sam 4 a hme 7 Bawipa sorry ah no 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 Sam 4 hme 7 Zut ding pa nih dinawk zu tampi ngeimi an lawmnak le rawlṭammi nih euro a tampi an neihmi an lawmnak in Bawipa sinin ka hmuhmi lawmnak cu a ngan deuh. A hman maw? A hman maw? A hman ti ka thil sih. A hman timi kha. Zu ding pa, zu ding pa, oh ka khi khi. Ding ba, ding ba veng mu. Zu ding lo kha num tuk lo mei. Ah, num tuk cu. Sihmanhsehlaw Pathian khamnak kan timi cu zu din pa nih zu dawh hmu a lawm nakin Pathian khamnak Pathian khamnak cu a lawm deuh chinchin. Pathian nih hneunak kan pekmi hi khoika hmanh tahchun a tlak lo tahchun kho lo caah Pathian khamnak a co cangmi nih cun zarhpini ah hin thlacam ni ah hin zeitindah Pathian ka thangthat lai te ta tein an se chi i cucu Khrihfa nun kan timi atu i kan upa nih chimmi Khrihfabu khamnak a co cangmi nih hin Bawipa thangthat e ti bantukin ni chun ah hin khamnak a fiang cangmi le Pathian sinah nunnak a pem cangmi nih cun zeidah ka pum lai timi he te na tuahtan lai i hi tuchun ni ah hin pakhat chak kan duhmi cu chak kan duhmi cu Khrihfabu ah chungtel cu Khrihfabu nih a neihmi cawlcanghnak paoh ah ti ti kha a tel ding si. Khrihfabu nih kan neihmi cawlcanghnak paoh ah a tel ding. Tahchunhnak ah kan i pum. Hi cawlcanghnak si. Hi vialte hi Khrihfabu nih kan ṭuan awk si. Kan ṭuan awk si. Support kan tuah. Kan dihlak in kan i tel awk si. Kan lo ṭhan lai. Kanmah cu nun a hrawmmi kan si. Nun a hrawmmi kan si. Picnic kan tuah, duhmi kal, kal lo a si lo. Revival kan tuah, duhmi pum, pulungtin a si lo. ZBC ah chungte ka si lai timi cu ZBC ning vialte kaa tel lai ti si. Samkhalap ah chungtel ka si ko timi kan ku thla Samkhalap ah chungtel sami Samkhalap a ze na tam ko ning cu. Samkhalap nih a zut ding kha kan zut cu a tuah ding kha mu. Mah ca cun ZBC chungtel ka sinak cu a zungzal in kaa pum lai. Zei bantuk event ti le cu event cu cawlcanghnak poah ah kaa tel lai. Support day ah ka chuak lai. Revival ah ka chuak lai. Ministry tuahmi ah ka chuak lai. Cu si tuahmi ah ka chuak lai. Cu je tang dih kha. Khoi ah ka cong lai hi, khoi ah ka cong lai. O nubu hna zong kha he te nan cawk cang cu mu. Nubu nubu ah khoi ah hlasa mi khi nubu chungtang long silo cu nan di nan si cu. Nubu 24 sama. Pakul. Oh, nubu pakul long khi Khrihfabu ṭhawnnak caah tharem tu na salo. Nan di le nan sima kha. Tuchun ni tiang ah nubu cawlcanghnak ah na tel sia ahcun oh zebi chungtel ting ka samo ti ruah hau. Ruah na hau. Mino cawlcanghnak ah na tel sia ahcun zebi chungtel ka samo tin ruah hau. Tu tang ri volunteer tang rian kha tang rian a tam tuk hringhran. Tang rian tam tuk. Tang rian ah na tho bal mo ram hanu. Kha. Nuphung zatlang kan hnu lei an kan tuah piak. Hmai kum tha kan tuah lai. Hmai kum cu hmai phun cu nuphung zatlang te kan ti te lai lo. Min kan mun cang. Chin kum thar kan ti cang lai. Nuphung zatlang hme tuk. Chin kum thar kan ti cang lai. Voye cu cu pakhene kan lam lai. A kho pala a kho pala na hnu khan la kan lam lai. Ta cha a de da de de kan lam lai. Kum ha chung chun. Hi chong long kong kan lam lai. Hi ruangah kan minung hna nih hin nunphung ca holh thiam na hau. Mah ca cun nunphung tlang a za ti lo. Tho te kan tuah te lai i lai tho lai kum kan tuah te lai i kha kha tuzan lei isung ka chim te lai caah a donghnak chim ka duh bikmi chim ka duhmi cu ZBC cawcawnak a tam tuk a tam tuk a tam tuk. Hi cawcawnak ah hin cu nan tel peng. A cheu cu kan tel sual lai nan pheng peng. Kha. A tel peng mi tha deuh kan kan tel sual lai tha deuh. A tel peng mi kha. Chiat maw tuah tha deuh sualnak a khat ko. Ṭhatnak ma kan tuah lai maw chiatnak? Ṭhatnak. Ṭhatnak ah Khrihfabu nih a hriawmi vialte kha a tel cu ṭhatnak maw si maw chiatnak tuah? Ha? Ka lo ṭhan lai. ZBC Khrihfabu nih a tuahmi vialte ah a tel khe maw a ṭha maw a tel lo? A tel kha. Nan nan chim mu. Kha. Na chim na tuah lai. Na tuah lai. Kha kha Khrihfabu i chungtel rian cu si. Chungtel rian kha na tlin si ahcun zeizong vialte tlamtling lai caah okay. Family night na tim kha minu pawl nih family night. Kulo mei ka palh maw? Hello, sama? Family night ah kei cu ka chuak bal lo ti na kut thler te o. Li khon ni. Chuah ṭung lo, kut thler ṭung lo. Hi aw, Pathian biakinn si aw, Pathian biakinn si. Biatak chim u. Biatak chim u. Nang khan na chuak bal ṭung lo family night ah. Kut hei thler lo cu khi. Di kho tong ka pe te hna lai sia cun kha tu ca family night ah te na chuak maw ruat hman ruat hman revival te na chuak maw ruat hman atu ke mission thang tang kha mi sen em tu na chuak maw te mi kha zu sang la ca ZBC Khrihfabu nih a tuahmi popo khin na chuak lo sia cun Tu kha ṭhatnak tuah ṭha ti na ti cang ko. Ke tahchunhnak ah si graduation na chuak maw? Na chuak maw? Thupi na chuak maw? Minung cu a thi ding an si, a pah ding an si. Thupi ai te na chuak maw? Donghnak ah Khrihfabu cu nuhrom kan si. Nunnak hrom kan si. Nan khua a thimi lawng na ṭhupi hna lai maw? ZBC thimi na ṭhupi hna lai? ZBC. Sumuram hmang lo. A cheu cu khua hman ko an chukham thil ka an an da cho. Khua hman na ko an chungkhat thil kan da cho. Kan nau he apum me hi to lai. Khrihfabu cu ti nun kan si lo mei. Ma ca cun khuabung nih nga thina an tolong man chuah lai maw ZBC nih ton teng na chuah lai. ZBC nih. Kha. Man ko lo mei. Ya kita. Hmang thang mari bo za. Amang. Kha. Ahman timi cu kutu le tana cho. Nan fiang lo mei. Kawl nih ta du ta o ka tuah lai ka tuah lai ti si mu. A ser tun kha no chung kan dun hnau pan ha. Kei cu kan do tu hna mu. Kan do tu hna ca dong nak chung ku mi cu ZBC nih ngaihchiatnak lawmhnak kan tong tikah a khua a khua mi kan kal lai maw a bu min in kha nang na chim kho hi na chim kho kha kan tuah ding kan chim chaw kan tuah ding kan chim lo chaw kha hmailei a chim ka duhmi cu lunau hna ZBC bu cu nun a hrawmi kan si cu nun a hrawmi ahcun zei bantuk nun tlangrian nun kan hrawm lai choir nun kan hrawm lai nunphung zatang cawcawnak kan kan hrawm lai cu family night kan hrawm lai revival kan hrawm lai picnic zong ah a kal peng kal a kal mi kal lo a hman maw pum thlacam kha thlacam ah thlacam mi lawng cam peng a cang lo nih thla ka cam sual ti ka pham peng ve kha ram hna usih ram hna usih ram hna usih lo ma ca cu keimah cu khuaruah hau ko ti ka chimmi khuaruah si khuaruah si kan thlarau caah kan thazaang caah hi ZBC Khrihfabu hmang in Pathian khamhnak a thawngṭha karnak a sunparnak kha thlacamnak in pekchanhnak in lawmnak chimnak in ṭuanvo la ding caah Bawipa nih an thim hna nan si. Tuchun ah hin unau hna ZBC Khrihfabu zei a si Khrihfabu cu Pathian a sunparnak langhtertu dingah thimmi kan si. Cu dah langhter lai, thing nih langhter lai lo, lung nih langhter lai lo. Khrihfabu cu nangmah khan a si. Nangmah khan a si. Mah nangmah nih khan Bawipa cun hmuhmi thazaang vialte chuah lengmang in Pathian ram i a ṭhawnnak ruah in khua kan kal i kal cun hi Khrihfabu hi Bawipa a lawmhtertu a si peng ko lai. Bawipa a lawmhtertu si hi Pathian nih a kan nupi caah tuchun zong ah hin nupi kan hmu hna nan vale kan hmu hna lo. A cheu cu nan vale ka hmu hna nupi nupi ka hmu ṭhan lo. Khi kan kan tu tikah hin varam ah hin kan tling lai maw ruah hau lengmang nu na. Vanram ah kan tling lai maw? Kan tling lai maw? Na fa caah, na va caah, na nupi caah thlacam u sih, khuaruah u sih. ZBC nih aa timi zei bantuk event, zei bantuk cawlcanghnak paoh ah a tel hi Pathian dawt a si, Khrihfabu dawt si. ZBC cu nun aa hrawmmi kan si caah nun hrawm nun hi kan nunnak le a tam khawh chung langhter ding ah Lukhri min in kan sawm hna. Ka lawm. Kan zapi dir buin thangṭhatnak hla kan i hrawm hna lai. Mi vialte nih Baibal ca rel kan i tinhmi si cio ko seh. Khuaza kip ah a thanh hlan tiang. khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfornak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chung pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Rakhawltu kha hmai chuah in kan sawm hna. Kan tila kan dir hna lai i zaangfahnak in ka ngei vialte timi Ka ngei vialte pe hman ning law, laksawng a tam tuk bal lai lo. A sung bik zaangfahnak caah pum le thlarau pek ka duh ko. Kan sin thlacam usih. Dawtnak he nifatin lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa, na fale kan ṭhat ruang pakhat hmanh tel loin Maw Pathian Bawipa, zarkhat chung kan tlawnlennak cio ah nangmah nih na kan zohkhenh in atu zing zanlei caan zongah nangmah thangṭhat kho ding dirhmun kan phakmi hi na thawng a si timi kan theih i na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa, nangmah kan in thangṭhat tik zongah hin kan pum lo lawng si loin thluachuah rel cawk lo na kan pekmi chungin Maw Pathian Bawipa, a lam kip in na sinah chawva kan rak chiah. Maw Pathian Bawipa cu chawva cu thluachuah a petu cu nangmah na si caah thluachuahnak rak kan pek piak ko timi zong hi zangfah kan in nawl. Pathian Bawipa petu hna thluachuah le ca a pe ṭhantu zong nang ru si hram ko ti hi na sinah thla kan cam. Maw Pathian Bawipa hmailei caan zong hi bantuk caan ṭha hi nangmah sin lawng kan hmumi a si i kan ṭuan kan kawlnak kip zong ah Pathian Bawipa na thluachuah za he kan umpi law hi bantukin caan ṭha kan hmuh tikah Maw Pathian Bawipa nangmah philh loin nangmah sinah thluachuah na kan pekmi zong hi Maw Pathian Bawipa na sinah Maw Pathian Bawipa telvenak tellunak thinlung a ngei khomi kan si khonak ding ca zongah mi thin le lung ah rian a ṭuantu cu nangmah na si tawn bantukin Maw Pathian Bawipa kan dihlak cungah na Thiang Thlarau rianṭuannak cu rak um hram ko seh timi zong hi zaangfah hal in na sinah thla kan cam. Pathian Bawipa kan nunnak kan chaw kan va vialte na sinah chan ṭhan bu in kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat bochan in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Hello, hello. An ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan dihlak tein Jesuh um ko timi hla in thazaang rak la ṭi hna usih. Caan caan ah vanchiatnak vawlei harnak kan tong tawn. Kan nunnak hi meifar mit lai bang kan thinlung le ruahnak vialte thazaang der in kan um cheu tawn. Cheukhat kan nun saltannak zu le sa ruang. dawtnak a buai ding maw? Ngaihchiat le vansang in na kun lio ah khuaza ruat in na lung a tong ahcun van lei zoh law zumhnak in Jesuh au tuah nangmah an bawm khotu Bawi cu amah lawng ah um an bawm lai. Zawtnak ruangah lungdong in ihkhun cungah ngaihchia in na ṭap tawn maw? Bawmtu van hna in zawtnak vialte thinlung thiang in damter khotu Jesuh um ko. Ngaihchiat le vansang in na kun lio ah khuaza ruat in na lung a tong ahcun van lei zoh law zumhnak in Jesuh au tuah nangmah an bawm khotu Bawi cu amah lawng ah um an bawm lai. Cheukhat kan nun saltannak zu le sa ruang a zing chun zan na lung a buai maw na nun buai maw na inn le lo na ngeih chawva chungkhar dawtnak a buai dih maw? Ngaihchiat le vansang in na kun lio ah khuaza ruat in na lung a tong ahcun van lei zoh law sumnak in Jesuh au tuah nangmah an bawm khotu Bawi cu amah lawng ah um an bawm lai amah lawng ah um an bawm lai. Bawipa na sunparnak caan hong ko seh. Thla kan cam lai. Dawtnak Pathian velngeitu Bawipa, kan phu kan tawk lo in nang nih na kan dawt i zarhkar khat chung kan tlawn kan lennak, kan um kan kalnak cio ah na kan zohkhenh. Himdam lunglawm tein caan ṭha na kan pek i nihin chun nangmah thawhṭhan ni sunglawi nangmah thangṭhatnak biakinn thianghlim ah hin na fale hi vialte hmunkhat ah na kan pumhkhawmh i lunglawm tein nangmah kan in thangṭhat ṭi khawh caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Kannih sinah a ra kho lomi online in a rak kan pumhpimi vialte hna zong nangmah nih Bawipa thluachuah pe hna law atu bantukin caan kan hmannak hi kan dihlak caan sullam a ngeimi kan thilrit kan ṭhupnak le Nangmah aw thar kan theihnak thazaang kan laknak le kan hrimh ṭhannak a si khawhnak lai hmasabik ah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nihin chun hika hmun kan rat tikah hin pumdam lo ruangah thinlung sivang in ṭemṭawnmi cheukhat kan um kho. Chungkhar relrem lonak ruangah Bawipa thinlung a rit i thil a ritmi zong kan um kho. Sual ṭemṭawnnak chungah ummi ah hliphuak kho lo i chungkhar buaibainak ruang zongah lungretheimi zong kan um kho. A phunphun in kan thilrit cio kha hika hmun ah kan ratpi tikah nang nih na bia bantukin seihnam kan hlanh law nihin chun i nangmah kan in thangṭhatnak thla kan camnak le kan in thangṭhatnak le na thawngṭha kan theihmi le kan cawn kan canmi vialte hi kan dihlak caah hin kan thilrit zantertu le damtertu an si i nangmah sin in lawmhnak daihnak hnangamnak he thazaang ṭhawng ngai in hika hmun in kan chuah i kan innchungkhur khar cio in kan um kan kalnak khuika hmun paoh ah hin nangmah fa kan si kha tette a piah i cuticun na sunparnak langhtertu kan si khawhnak lai nihin chun kan in thangṭhatnak zong hi Bawipa sullam ngei tein kan hmanpi law pumpak pakhat cio kan nun ah i phuang law thazaang kan pe law bia kan ruah law na hmai kan hmuhter ko tiin na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu nih mission rian kan ṭuannak ah biapi ngaimi New Life Ministry ca zongah thla kan cam. Nihin ni ah minung 20 reng lo an um. Hi hna sersiamtu ah hin Khrihfabu hi a si lo i a senṭha zong a si lo, sihmanhsehlaw Bawipa nangmah cu chunglei in mi a thleng i mi nun a sersiam i a tlurilmi tungmer i a zawmi a damter i mitcaw khua hmuhter i ka beimi kaltertu nangmah na si caah na fale vialte an taklawng kir loin an rat lei ah cun Satan ṭemṭawnnak hreng chungah um hna hmanh sehlaw an kir tikah cun nangmah thawngin luatnak an hmuh i damnak an hmuh i an um an kalnak ah hin na tette ṭha an si i na ram kauhnak ding caah na hman i anmah bantukin tlurilmi vialte hna ca zongah hin bawmtu le chanhtu ṭha ah nangmah nih na hman i thlua na chuah hna ding zongah New Life Ministry ah dawrmi vialte an ca zongah thla kan cam i a zohkhenhtu Pu Er Luai le chungkhar zong nangmah nih thlua chuah hna law hmang hna law cun Bawipa kan Pathian khika hmun ah volunteer in Bawipa pum ai pe i anmah caah cawnpiaknak a ngeitu vialte le cun Bawipa kan Pathian nangmah bia in a cawmkengtu an dihlak zong thlua chuah hna law an chim an relmi vialte cu khika hmun ummi kan fa kan nau hna caah damnak ṭhawnnak luatnak si khawhnak lai hika hmun in thla kan campiak hna. Damlo zawfak kannih sinah ra kho lomi an um len ko. Cu hna vialte ca zongah thla kan cam. Bawipa damtertu Pathian na sinak kha fiang tein an sinah vai langh law damnak nangmah thawng in an hmuh i Bawipa cu a ka damtertu si ti kha fiang tein an zumh bu in hika hmun ah hin nangmah thangṭhat awkah an hmai kan hmuh ṭhan khawh cio nak hna lai. A zawfak dam lomi vialte ca zongah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, vawlei pumsa nuamhnak le sual ṭhawnnak nih a tei i hika hmun ah phan kho loin dawnkhantu a ngeitu vialte kan unau zong an um ko lai. Cu hna vialte cu Bawipa kan Pathian minung nih hin zeitihmanh in Bawipa kan ko au kho hna lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih mi auh na duh tikah cun mi thah lai nawn ah Khrihfabu hrem ah a kalmi Saul cu Damascus hauka na ton tikah khan nangmah he nan i hmuh tikah cun missionary le evangelist ṭhebik ah nangmah nih na hman ko. Nangmah nih zeizong vialte na tuah khawh dih ti lawng kan zumh caah hika hmun ah rat khawh lonak a phunphun dawnkhantu a ngeimi vialte an dihlak hi an hreng nangmah nih phoihpiak hna law, an hrem chahpiak hna law, hika hmun ah lunglawm tein kannih he nangmah an in thangṭhat khawh cio nak lai zong na sinah thla kan cam. Kan Khrihfabu nih hin kan herhmi thil tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah hi kan herh bikmi si zungzal ko. Na Thiang Thlarau fimnak in lam kan hruai law, nun hrawm nun ah hin kan ṭhan khawh chin lengmang nak lai kan cawnpiak law, cun Bawipa kan Pathian, kan pahrang cio hmang in na ram kauhnak ding ah hin kan i pumpek khawhnak lai le Bawipa kan Pathian nangmah caah hin kan nunnak hi kan hman khawhnak ding ah hin nang nih kan bawm law kan cawnpiak law lam kan hruai law cuti te cun Pathian na rianṭuannak kut tampi herh ko kan nih tel kan duh ve caah kan laksawng kan rak put ti bantukin na rian kan ṭuannak ah hin Bawipa kan thazaang kan thlacamnak kan pekchanhnak le kan hawikomhnak kan i teltumnak in hmunkhat te ah rian a ṭuanṭi i hnulei a tolhmi si loin hmailei a ṭhangcho chin lengmangmi Khrihfabu kan si khawhnak ding ah hin nang nih lam kan hruai law dawtnak Pathian nangmah cu kan Khrihfabu ah hin lu si zungzal in cu dawtnak cu kan nun ṭemṭawntu le lamhruaitu si zungzal ko seh ti zong hi na sin ah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, kan Kawlram lei ah ngaihchiami hna, ralzammi hna, ei awk reprai ngei lomi hna, ihnak, zaunak reprai ngei lomi hna, ni le puan fenh awk, ei awk ngei lomi hna caah thla kan cam. Nangmah nih na daihnak hrawm hna law, Bawipa, luatnak, lawmhnak chungah teinak chungah lam hruai hna law hnem hna law hnangam daihnak lawmhnak hrawmhram ko hna tiah an caah thla kan cam. Hi bantukin Bawipa kan ram ah ṭihnung tuksapur tiang dirhmun kan phak khawhnak ding ah ruhru hranghrang in ana a latu Bawipa min Aung Hlaing le a hawile vialte an thinlung a nemtertu an thinlung vialte Bawipa a remh khotu nangmah lawnglawng na si. Ka palh a ti ngammi ralṭhatnak taktak tu kha an ngaih i mithah lainawnnak le Bawipa khuakip inn khanghnak le mi serhsat zomhtaihnak caah ralṭhat si loin ka palh timi ralṭhatnak an ngeih khawh ding tiang zong in hin nangmah ṭhawnnak nih cun a tuah khawh ti kan zumh caah an caah thla kan cam. Nangmah tu nih Bawipa kan Pathian Faro thinlung ah rian na ṭuan bantukin le Nebuchadnezzar te hna an thinlung cungah rian na ṭuan bantukin na ṭuan i kan ram ah thlennak nganpi kan hmuh khawhnak ding ah nang nih na kan zaangfah i Bawipa nang nih nai tum cawp i cuticun kan ram ah thlennak nganpi na kan hmuhternak lai zong zaangfah kan in nawl ko. Nihin ni ah kan thin kan i domh cuahmah mi vawlei ralpi a thawh lonak ding zong ah hin Bawipa nangmah tu nih rian na ṭuan i Bawipa kan Pathian Ukraine Russia ral a daih khawhnak ding zong ah hin remnak daihnak Bawipa nang nai thlak i remnak vawlei ah na kan serpiak ding zong ah hin na sinah thla kan cam i US cozah pi zong nangmah nih Ruahar in na thawmh i hnulei caan ah na dirkamh bantukin hmailei caan zongah vawlei cungpi daihnak ding le remdaihnak um khawhnak ding ah hin palai ah na hman zungzalnak ding ah US ram cozah pi zong thlua na chuah i a chungah khuasami mi vialte zong hi thlua na kan chuah i cuticun hika ah daihnak hnangam lawmhnak kan hmuh kan co khawhnak ding zong ah hin na sinah thla kan cam. Nihin chun Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak caan a tang rihmi chungah na salpa hmang in kan theih dingmi siseh, kan fanu kan fapa hmang in khuaya kan theih dingmi vialte na sunparnak ca siseh law thazaang kan laknak si hram ko seh. Kan nunnak kan caan zeizong vialte na kut ah kan in chanh. Kan Bawipa Jesuh min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Hebrew chapter. Hebrew chapter 4, verse 12. For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit, and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Hebrew bung li cang 12. Pathian nih thu cu a nung i a cak fawn. Kam hnih hriam ralnam nakin a hriam sawn. Nunnak le thlarau an ton awknak le hlikhlok le thlik an pe awknak tiang a suntlang theih a si. Milai thinlung i duhnak le ruahnak tla a thei thlu a si. ဟေပြဲဩဝါဒစာအခန်းကြီး၄အပိုင်ငယ်7ဘုရားသခင်၏နှုတ်ကပတ်တရားတော်သည်အသက်ရှင်ခြင်းတကိုးနှင့်ပြုပြင်ခြင်းတန်လျက်တကာတို့ထက်ထက်ခြင်းနှင့်ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍အသက်နှင့်စိတ်ဝိညာဉ်ကို၎င်းအယိုးစင်းနှင့်ခြင်းစီကို၎င်းပိုင်းခြား၍ထိုခြင်းခွင့်တတ်၏စိတ်နှလုံးအကြံအစည်များကိုလည်းသိမြင်တတ်၏အရောက်ဆံပေါ်မှာဖျာရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ Lon Holocaust to the U Enoges Kai Tumoturos, Ufarfusan Mokairon, Listamon Kai Diik Numenos Akuri, Marismo Sukes Kai Humanutos, Hormonte Kai Wulon, Criticos and Tumesion Kai Anoin on Cardias. Epanilson akong pepekasa. Kei rei ca mra rei ca wa. Hebrai ca paphu pa bawleina ca hral hi na bi amarei o khazei pa bi he hrota hautu thei ta zozi ko na ta thla a thia lai li pa hla chota tia ta Hrauna na ta thlapa ru na ta lathli pachai thei na tai ta chau thei ta chau thei ta pathli palau lia ta pachana na ta achua paze he thai apanhau thei abi pata arei bong hna pi mu se. Kai Bible ka rel hamata Hebrai a bo pali a zol thlai hnih ka ol. Metitia Pathian ol he hing ti a thara somsen khat ben khat bang a ka hat laka hat ngai ti thlang hing on mui thla ruh chong ruh thling te la pe ka bo thai lungbui ngai na kho a tho le thai. Hebrai bungli chang 12 thu Pathian thu Pathian thu hi a nung a thil a ti thei a khandai hriam ton eng ang ai pawhin a hriam a nunna le thlarau ruh tuah le thling phel hrang khop hial in a chun thei a thinlung a ngaihtuah le tum te hi a hrenghal thei ani Lalpa malsawm cha rawh se. Hebrew a ngan pali a hme 12. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam nakin a har deuh, thlang nakin a cheu khawh, nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh, minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Tedim. Hebrew a lian li a neu 12. Pasian thu nungta in a gamtang ahi manin Pasian thu nungta in a gamtang ahi manin Pasian thu nungta in a gamtang ahi manin lang nih a hiam nam sau sang in hiam zaw lai i kha le lungsim gu le tang kituahna gu le gu ngek dong in khen khe thei i mihing te lungsim ngimna le a ngaihsutna te zong thei thei hi. Pahrai Hebrew siangpali rena sianghrawl hling khazing bia caw hringka hming a tuah khue a zeizaw vainang a king le a ha a te paw na ve ta a hra ve hring na le thlo paw ru le le thli pachai na tai a ne khue zong so lungthing khoro na le lungpho zong an hi pahlet thlu ka zong te za da wi patal cha pe thlang ke se. Hallelujah. Choir dawh taktak a kan rempiaktu kan fale nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun hi Bible Sunday a si. Ka laklawh ngaingai. Cucaah Bible kong tlawmpal te biahmaiṭhi bantukin hun ten ta ka duh fawn i cun ka bia chung ka luh hlan zongah sermi tete tlawmpal te ka hun ten ta ṭhan duh ve. Zeicahtiah hi bantuk i kan dir caan te ah hin kan tenh lo ahcun tenhnak caan hi a tlawm te i caan a sau sual lai tiah ruah lengmang le i sum lengmang a si. Cucaah pakhat te a biapi taktakmi tenchih ka hun duh fawnmi cu nan bulletin i nan hmuh bantuk khan ka vun nolh ṭhan ta duhmi si. Bulletin ah khan hun rel u law Kan taksa thazaang a ṭhawn bantukin a der bantukin kan thlarau zong hi a der lengmang ve, a ṭhawng lengmang ve. A ṭum a kai, a ṭum a kai lengmang mi kan si i zungzal in kan ṭhawng peng lo, zungzal in kan der peng lo i Kan taksa zong, kan thlarau zong cu bantuk ṭhiamṭhiam cu si. Cucaah kan i hrimh ṭhan lengmang a hau. Cu bantukin kan i hrimh ṭhan lengmang kha a herh caah Khrihfabu nih tukum ah khan hmawng ṭhiamtu committee an ser. Hmawng ṭhiamtu committee an ser i cucu Outreach and Family Care Ministry kan timi kha kha pawl kha hmawng ṭhiamtu bak an si. Khrihfabu chungah Home Crusade tuah a hernak paoh ah cun thlacam a hernak paoh ah a derthawmmi vialte kan thazaang a ṭhawn khawh nakhnga tiah Khrihfabu nih kha hmawng ṭhiamtu committee an sermi kha an kal cuahmah ko. Cucaah Pathian bia in thazaang la duhmi paohpaoh sawm khawh peng an si. Kha hmawng ṭhiamtu committee i an chairman cu Pu Lian Chin Bawi Hrin kha a si. Cu kha hmawng ṭhiamtu committee he a kalṭi vemi pastor cu Simon pa si ve. Cucaah Home Crusade hna tuah herh le duhmi hna um ahcun cun thlacam bawm a herhmi um ahcun chawn khawh peng an si. Pastor cu thlacam cu kan ti khawh chungin kan vak ko. Hika le kan vah lio hika le cu nan tang ve ko. Hika le kan vah lio hika le kan tang ve ko. Vui vui khat ah hin a dihlak in kan vah dih khawh lo caah kan vak ko kan ti hmanh ah khin kan phanmi zazah kan phan khawh lomi zazah nan si ve. Cucaah te kan rial ve ko kan ti khawh chungin kan vak ve ko i kan phan khawh lomi zong tampi nan um ve. Cu kan phan khawh lo lio kan in phan khawh lo lio hna zongah thlarau ti hal rawlṭam in Thazaang lak ka duh ko a timi nan um ahcun chawnh khawh peng a si ti kha hun nolh ṭhan ta ka duhmi si. Cun tuchun hi Bible Sunday a si ca hin Bible kong tlawmpal te ka siaherhmi ka siaherhmi lawng si loin kan theih a herhmi a biapimi ka hun ten ta chih duhmi si. I Bible ca hi Vawleicung ah hin holh phun 7388 in leh a si cang Bible ca hi. Cun leh cuahmahmi hi atu hi 2846 leh cuahmahmi leh cuahmahmi a si. Khrihfabu tampi nih cun society Bible Society tampi nih vawleicung holh kip in Bible leh a si khawh nakhnga tiah biatak tein an i zuam len. CBC USA zong nih Bible ca tampi chuah khawh a si nakhnga tiah nihin October a zar thumnak lengmang hi October tukum hi zarli a si, zar nga a si i atu hi a zarli nak ah hman a si. October zar donghnak si loin a zar thumnak lengmang khi an hmang tawn. Kha tu chun i kan pekmi thawhlawm vialte kha CBC USA zung ah kal lai i Bible ca namnak ah an hmang lai. Atu hi kan hnu kan nikum ah khan CBC USA nih Bible ca tampi an rak chuahpi i Daina pa he hakau deuh in zanga kan va lak. Zanga kan va lak i kan i chiah ko. A duhmi nan um maw, nan um maw kan ti lengmang i mi tlawmte lawng nih nan ra. Mi tlawm a man fuai tein kan i kan i pek fawn hna. CBC USA i kan va lakmi ning tein fangkhat hmanh a miak um lo tein kan i pek hna i cu ahcun nan la lo. A la lomi nan tam tuk i zathum a hlei. Zahnih lawng nan lak i kanmah ruah ning ahcun an i cuh lai i a ting hmanh an ting ṭheo lai lo tiah kan i ruah hna i zahnih hrawng lawng a dih i zathum a tang i CBC USA nih an ra lak ṭhan. Nan ca tam tuk a hlei i an i lak dih lo caah kanmah kan herh a duhmi an tam tuk caah an ti an ra lak ṭhan. An nu ah a pikpak tein um ti maw timi nan um ṭhan i zeiti ṭha um ti lo caah dawr ah vai caw ko ne u tiah kan in timi hna si. Cucaah CBC USA nih hin Bible ca tampi print tuah a duh i minung pakhat ah ukhat cio hmanh ting nan tin khawh nak hnga ding ca khan a duh i cun kanmah lawng si lo kannih cu kan ngei viar i nihin i na pekmi phaisa hi Bible ca namnak ah an va ser lai an va pek lai i a ngei lomi Bible ca a ngei lomi tampi an um i kha vialte kha an phawt ve hna lai caah Bible ca in ministry tuah a si ti zong kha hun chim nawl ka duh ṭhan i zeicahtiah Bible ca hi a biapi tuk hringhranmi kan nunnak lamhruaitu Sam 105 103 103 105 nih a chimmi cu na bia cu ka ke caah mei inn a si, ka lam ah ceunak a si a ti i Pathian bia cu kan ke caah hin mei inn a si i kan lam ah ceunak a si. Cucaah Pathian bia cu lam a kan hmuhsaktu, ceunak a kan phortu a si i nunnak a kan petu, damnak a kan petu, fimnak a kan petu, a zei paohpaoh a kan petu a si. Bible caah hin zeizong vialte a tling dih. Fimnak zong a tling i thiamnak zong a tling, zeizong vialte a tling dih. Cucaah Bible kan timi B, B I B L E Bible timi hi a sawsawh a si lo. An ṭial sawsawh lo. Bible timi a cafang hrimhrim khi sullam a ngei cang. Cafang, cafang pakhat te hmanh khi letter mu pakhat te hmanh khi sullam an ngei dih. Hi vialte sullam kom in Bible timi khi a hung chuakmi a si. B timi cu book ti si i I ti cu inspired by God ti si. Cun B pakhat cu belong to God ti si. L khi living, E khi eternity ti si. A sullam cu Bible ca hi Pathian nih a thaw a chuahhnawh i Pathian nih a ngeihmi zungzal a nungmi zungzal ti eternity timi khi zungzal a si i living ti khi a nungmi ti a si. Zungzal a nungmi cauk timi a si. Cucaah a sawsawh a si hrimhrim lo. Pathian bia cu Bible ca hi Pathian nih a thaw a chuahhnawh i Pathian nih a ngeihmi zungzal a nungmi zeitik hmanh ah a rawk kho lomi cauk a si ti khi a sawh duhmi a si. Cucaah Bible kan timi khi a sawsawh a si lo ti te khi ka sermi ka hun ten ta duh i Bible Sunday kan tuahmi hi tuah phu a si i ministry ngan taktak a si i kanmah nih kan ti khawh lo hmanh ah kan va nam khawh lo hmanh ah hi chawva tlawmpal te kan pek kan kut kan sam i kan pekmi hi Bible ca zeimaw zapi namnak ding caah bawmtu a si caah hin Bible ca a ngei lomi tam rel ding a ngei lomi tampi caah a si ti kha chim ka duh i cucaah Bible ca hi a nungmi a si ti kha chim ka duh. Donghnak ah hi Bible ca kong ṭhiamṭhiam hun chim ta rih ka duhmi cu Bawipa nih hi Bible ca hi thluachuah a pek i a nungmi a si caah vawleicung ah nammi lakah a tam bikmi vawleicung pumpuluk a cul dihtu a tam bikmi cauk zong a si i Bawipa nih a herh a ti tikah cun rammui lakah hin mei nih a kangh khawh lomi a si. Voikhat ka chim bal cang, Zakhaing ram kan um lio ah dawngkhat hna nih Bible ca Bible rel ding an ngei lo i mi ta an i hlan. Mi ta an i hlan i cucu inn ah chia a rel lo a kal kar ah a inn kha mei nih a kang vutcam ah ai chuah. Inn a rak ṭin tikah cun a inn cu vutcam pi ai tua cang. Ka Bible ca te mi Bible ca kaa hlanmi ka zeitin a um hnga ti i vutcam cu fung in a thai i Bible ca hi a ning tein a hmu ko. Cuticun Bawipa nih herh a ti ahcun protect a tuah. Him tein a chiah ko. Catlap a si, mei nih fawi tuk in a kangmi a si. Ka chim duhmi cu a nungmi Pathian nih thaw a chuahhnawhmi a si caah a biapi tukmi si ti kha hun chim nolh ṭhan ka duhmi si. Tuchun ah hin kan tlangtar chungah hong lut cang usih law teinak nun kan ti lengmangmi hi Bawipa nih a herh a ti ahcun kan chim ciami khi ai nolh ṭhan lengmang ko lai i cun Bawipa nih a herh a ti a si ahcun a dangdang zong a chuahpi lengmang ko lai. Cucaah kum khat chung chim a si caah ai nolh caan zong tampi um ko lai kan chim ciami kan chim ṭhan lengmang zong khi tampi a um kho men. Vuihra kan chim ṭhan zongah a nungmi bia a si caah thazaang la peng ko usih ti zong kha nawlchih kan duh fawn hna. Hi teinak nawn Filipi a ngan pali a hme hlei thong ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. I can do all things through Christ who strengthens me. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna timi hi bia sawsawh cu si lo i cun politic bia zong a si lo i vawlei bia sawsawh zong a si hrimhrim lo. Biapi pa ṭhawnnak a ngeimi nunnak a ngeimi Pathian bia a si i cucaah Paul nih hin Hi ṭhawnnak a ka petu Jesuh Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna a ti i a tuah khawh maw tuah khawh lo. Paul hi thongtla ko. Thongtlak cu a hau maw? Hau hlah. Thongtlak cu a duh maw? Duh hlah. Thi deng in an vuak lengmang. An vuak i a thi cang tiah an ti an hlonh. An hlonh hnu zong in Bawipa nih thi dingah a sian rih lo caah a thaw te a hun i peh ṭhan i a nung ṭhan ko. A vuatu hna nih ceilak in thi a thi cang ti bakin an vuakmi si. A hlonh bakin an hlonh. Cucu a hun i hrimh ṭhan i a thaw a hun i peh ṭhan i a tho i kal ko. A thi kho lo. Cucu vuak cu a duh maw? Duh hlah e. Vuak cu a fak lo maw? A fak tuk. Duh a duh lo. Zia vuak lo ding in um kho lo maw? A vuatu hna cu a tei kho hna lo maw? Cun thongtlak zong cu a zam tak kho lo maw? Zia vui atu lelek thong a tla lengmang Paul hi. Zia atu lelek an vuak lengmang. Judah mi pawl nih biatak tein an ral an huat. A hmasa ahcun Judah mi Judaism ṭanhtu a si i kha Judah phung kha biathi thi nunun in a ṭanh caah Khrihfa tampi kha a tlaih in thong a thlakter hna i harnak a pek hna, a hrem hna. A hmasa ahcun Khrih he an i ton hlan ahcun Judaism pawl, Judah tlangbawi pawl, phungbia cawnpiaktu saya pawl, Judah phung a biami pawl caah bawmtu taktak a rak si. An caah ṭhawnnak a rak si i zohchunh awk tlak, hman awk tlak pasal bak hi a rak si ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih he an i tong i an hnulei ai mer tikah cun a tuah tawnmi kha tuah ti loin a hremmi hna leikap in a ṭan tikah amah kha hremmi ah ai chuah ṭhan i hrem cu a duh maw? Duh hlah e. Zei ruang zeicahdah a si ahcun ṭhawnnak a ka petu Jesuh thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko a ti caah thil zeipaoh a tuah khawh komi cu zei ruangah dah hrem cu ai huah? Zei ruangah dah tuk cu ai huah i thit deng in vuak cu ai huah? Zei ruangah dah thongtlak cu ai huah? Cucaah kan ruahning le Pathian ruahning hi a caancaan ahcun a lettalam an si tawn. Kan nih teinak kan timi cu a hmasa khan cun Paul nih Khrihfa pawl kha ka tei hna tiah ai ruah. Thong a thlak khawh hna caah, a hrem khawh hna caah ka tei hna tiah ai ruah. Khrihfa aa pummi pawl kha an luh hnawh hna i an tlaih hna i thong an thlak hna i an ṭhek dih hna. Khrihfa um khawh loin Khrihfa karh khawh loin an tlaih hna i an hrem hna i cuticun kan tei hna tiah an ruah. Anmah nih ka tei tiah an ruahmi cu anmah anmah min hmuh ah teinak cu zei a si tiah cun anmah min hmuh ah teinak cu kha Khrihfa pawl zamter le hrem kha a si. Ahodah teitu? Kha tlangbawi pawl, Judaism pawl ma teitu an si maw, Khrihfa dah teitu an si? Judaism pawl nih cun kha tlangbawi pawl nih cun Khrihfa hi an hram in kan thlok hna lai i kan thah dih hna lai. Pakhat ma um loin kan Khrihfa phung hi a hram in kan thlong lai tiah an i ruah i cucaah Jesuh Khrih an thah panak zong kha a si. Anmah nih cun Jesuh Khrih an thah caah kan tei tiah an ruah. Judaism pawl nih biatak tein Khrihfa an hrem caah pumh khawh loin an tuah hna caah kan tei hna tiah an ruah. Sihmanhsehlaw anmah hmuh khawhnak le ruah khawhnak pin lei in Bawipa nih rian a ṭuan caah an karh chinchin, an karh chinchin. Zeitluk in an hrem hna zongah dai tein an um. Taza an cawi hna lo, an leh hna lo, an in ko. Cucu an hrut maw? Cu tluk in a hrem komi zeicahdah na ka hrem, zeicahdah na ka tuk tiah lehrul dingmi ziah an lehrulh hna lo. Ziah taza an cawi ve hna lo. An hrut maw? Hi tluk in a hrem komi taza cawi ve lo le lehrulh lo cu kanmah min hmuh ahcun hruh a si cu mu. Hruh bak si. Tuchun ah hin na pawngkam ah pakhat khat nih hawi le kom maw chungkhar maw pakhat khat nih kan chim lomi kan tuah lomi na tuah na chim tiah an hun ti tikah cun a hleu bakin kan i hleu i tazacuai tiang hmanh kan i thawh kan i thawh bak. Mah khakha kan nih cun teinak ah kan ruah. Teinak ah kan ruah. Dai tein ummi pawl kha mihrut ah kan ruah ṭhan hna. Khakha kanmah Jesuh Khrih hnu a zultu kan caah cun teinak hi dai tein um hi teinak a si e ti hi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu si. Jesuh Khrih hrimhrim hi Calvary vailam zong cung zong ah siseh, cun an hrem lio zong ah dai tein aa in i a cawl lo i a leh hna lo i Pathian fapa a si ca fawi tukin bia ka khat te a chim an thi dih khawhmi a si. Zei ruang dah a lehrulh hna lo? Lehrulhnak hi teinak a si lo caah dai tein aa in i ka pa ngaithiam ko hna zei kan tuah ti an thei lo ee. An tuahmi hi zei ka tuah ti an theih lo caah ka pa ngaithiam ko hna tiah Jesuh hrimhrim nih a timi si. Cucaah kan zumh lengmangmi, kan biakmi, a hnu kan zulmi Jesuh Khrih nih kan i zohchunh ding in hmai ah a kal lengmangmi, a chimmi, a tuahmi te hna hi zoh ah hin kan caah lamsialtu hmanthlak cu an si i zei rel loin um khawh cu a si hrimhrim lo. Jesuh Khrih hi a nunnak hrimhrim kha zoh usih law phuai tuk in a bia tein a thah khawh hna i duh paoh in a tuah khawh ko hna. Kaa khat hmanh an ṭhat lonak ding caah chiatsernak a chim bak lo. Sihmanhsehlaw a thin a hun tuk ahcun Jerusalem biakinn hmai i cabuai le ṭhutdan vialte cu a leh dih ko. A leh dih. A thin hun tuk ah hin a chimmi cu Farasi pawl kha rul hna a ti hna. Biatak tein a sik hna. Sik caan zong hi a hau ve. Tuchun ah hin hi kan tlangtar chungah a bik in hlu ka duhmi cu Philemon cauk kong ah chim ka duhmi si. Philemon cauk kong hi a tawite camhai pahnih te lawng si. A tawite i cauk chung Bible ca chung hin a tawimi a si ve. Paul nih thonginn chungin a ṭialmi a si. Paul nih Philemon ca a kuat pumpak sinah a kuat. Kolosa Khrihfabu chungah a ummi mirumpa pastor tiah zong an ti ve mi Philemon sinah pumpak sinah a kuatmi si. Zei ruangah dah hi pumpak sin a kuatmi hi Bible ca pi ahcun an rak tenh ti tikah cun bia sawsawh a si lo, a herh tukmi, a biapi tukmi Bawipa nih mission a kan pekmi chungah hmual a ngei tukmi si caah hi canonicity an timi Bible ca an hi a nungmi Bible ca siseh an timi chungah an hun tenh hrimhrim mi khi si. Cucu hun Philemon cauk kong kha tam deuh nawn in hun chim ka duhmi si. Hi Philemon cauk hi Paul nih AD 60 le kum hnih hrawng ah khan a rak ṭialmi a si. A ṭialmi cu Phrygia peng, Phrygia khuapi chung i ummi Kolosa Khrihfabu chungah a ummi kha Philemon sinah khan a hung kuat i mah chungah cun ka hun tenh chih duhmi cu Paul nih Philemon sinah ca a kuat tikah Philemon lawng si lo, a nupi Afia zong a kuat ve. A nupi Afia zong kha a tenh chih ve. Cucaah Philemon hi pastor zong si, mirum zong si, an Khrihfabu ah upa pakhat, zohchunmi pakhat, mifim tiah upat awk tlak pakhat a si i cu ahcun a nupi Afia kong zong kha a hun tenh chih ve. Bible ca chungah cun mah kha um lo, sihmanhsehlaw commentary dangdang nih hin an hun ṭial cio, an hun ṭial. Cucaah Pathian rianṭuantu si zongah Khrihfabu chungah hin pa lawng tein kan za kan i za lo i kan nu le zong zeitluk in dah a biapi ve ti kha maka cauk chungah hin biatak tein a hun langhter. A cauk chungah cun Afia kong kha a ṭial lo na tein Paul nih a hun ṭial tikah cun kha commentary dangdang nih khan an hun tenh chih, an Afia zong a tenh chih ve ko tiah an hun ṭial i Paul kha Philemon nih a bochanmi an Khrihfabu chungah pastor pakhat ah ai chia vemi pakhat um rih. Cu zong cu a kuat chih ve. Tampi a hun ṭial hna. Sihmanhsehlaw ka chim duh bikmi, a ṭial duh hnawhchan bikmi Philemon nih cauk nih hin aa tim bikmi cu ngaihthiamnak kha si. Ngaihthiamnak. Paul nih hin ca a hun kuat ṭhan hna tikah hin Philemon sinah ngaihthiamnak kong a hun ṭial duh caah hin a biahmaiṭhi ah a hun tenmi cu keimah Paul Khrih caah thong a tlami Paul keimah nih ti bakin a hun ṭial. Khrih caah thong tlami keimah nih a hun ti bak nih khi a hun timi nih khin A chunglei bia vialte khi hmual a ngeihter i Filemon a thinlung khi a lak khun ti. A dang a ṭialmi hna ahcun Paul nih hin cakuat 14 a ṭial an ti i a fiang taktakmi cu 33 a si i Hebrew cakuat belte hi mi tampi nih Paul nih a ṭialmi si tiah an ti natein evident timi fiang tein an hmu lo caah an chim ngam lo. Paul nih a ṭialmi a si ko lai ti lawng in an ruah khawh. 33 a ṭialmi chungah pasarih ah hin cun keimah Jesuh Khrih hnu zultu nih Jesuh zultu keimah nih ka ṭial a ti bak hna. Sihmanhsehlaw pahnih ahcun zei kong hmanh a ṭial lo ti. Pathum belte ahcun Jesuh Khrih a salpa keimah nih a hun ti. Sihmanhsehlaw Philemon ah hin cun a dang mah pakhat te lawng ah hin Jesuh Khrih caah thong a tlami keimah Paul nih a hun ti mi nih hin a sinak kha Philemon sinah Jesuh Khrih ca i thongtlak a simi Jesuh Khrih ca i intuarnak a ngeihmi kha a hun ṭial hmasa tikah Philemon lung a lak i ngaihthiamnak ding caah khakha a biadomnak a hung si a ti. A timi cu zeidah a kuat ti ahcun kha Philemon hi sal pakhat a ngei. Sal pakhat a ngei i a ngeimi sal cu Onesimus an ti. Kha Onesimus kha a bawipa Philemon sinin a zam. A zam tikah hin Bible ca nih a ṭial lo na te i a phaisa le thilri tampi a zampi ti a ṭial lo. Sihmanhsehlaw Paul nih a hun ti ca a hun kuatmi ahcun zaangfahnak tein Philemon hi na salpa Onesimus hi hlan lio ahcun na salpa sinain atu cu keimah minung si cang. Atu cu Khrih minung a si cang. Khrih minung a si cang caah sal bantukin si loin na unau bantuk tein na rak cohlan nakhnga tiah ca a kuat. A tenchimi cu a donghnak ah hun tenchimi cu Philemon nih hin nang Philemon thong in na sunghmi phaisa vialte thilri vialte keimah hrimhrim nih kan cham ṭhan dih lai ti. Philemon thong sorry Onesimus thong in na sunghmi sungzatlaknak na tawnmi um ahcun keimah nih kan liam dih lai. Cucaah zaangfahnak tein rak cohlang ko tiah Paul nih hin Philemon sinah ca a kuatmi cu a si. A chim duhmi cu Onesimus hi ra ngaithiam ko ti kha chim duhmi si. Hi cauk nih a buaktlakpi in a kal a kal i a donghnak ah a va sawhmi zei a si tiah cun Jesuh Khrih ngaihthiamnak kha a sawh ṭhan. Philemon hi a zammi a si. A zam i atu ahcun thonginn ah keimah sinah um i Jesuh Khrih a tong cang. Keimah he unau kan si cang. Keimah a ka bawmtu si cang. Hlan lio ahcun na ral a si, na caah harnak a petu, na caah santlaihnak rak ngeih hlah hmanhsehlaw atu ah hin cun keimah ca santlaimi si, nangmah ca zongah santlaimi na unau si lai, ra ngaithiam ko ti. A zammi hung kir ṭhan in ngaihthiamnak ding caah a nawlmi a si. Cucaah Pathian nih hin hi cauk nih a hun chim timi cu a zammi vialte Bawipa nih a ngaihthiam hna i thluachuah a pek hna ti kha a hun langhter. Adam zong kha Bawipa sinin a zam cu mu. Bawipa nih Adam na ti khawika dah na um ti. Bawipa Bible ca nih cun ka taklawng ka si ka hngalh caah kaa thuh a ti a zam cu mu. Vawlei bia in kan chim ahcun Pathian hmai in a zam. Adam hi a zam i si. Cu ve bantuk cun Jacob zong kha a upa sinin a zam bak. Jonah zong hi Pathian sinin a zam bak mi si. Jacob kha a upa sinin a zam i khua a va sa i a pu sinah a rak kir ṭhan ahcun A upa sinah Esau sinah a rak kir ṭhan tikah cun Esau nih ngaihthiamnak lungthin he ngaihthiamnak mit he a hun zoh tikah cun ka upa na hmai hmuh hi Pathian hmai hmuh tluk a si ti ko. Cucaah ngaihthiamnak mit in zoh tikah hin ngaihthiamnak mit in cohlan tikah hin Pathian hmai hmuh tluk ah ruah a si. Jacob a kir cang caah a upa nih hin ka naupa a rak kir cang a ti a ku bak a ku i ngui ngui thlak in an ṭap e a ti. Jacob nih cun a ṭih tuk a upa ton la khi a ṭih tuk. Cucu kanmah cio kan si ve ko. Kan ngakchiat lio ah sualnak kan tuah si ahcun inn ah kan ṭin ngam lo cu mu. Sualnak kan tuah ahcun mi arti maw kan fir i mi ar farte maw kan tha i thil pakhat kha sualnak kan tuah si ahcun inn ah kan ṭin ngam lo. Kan nu kan pa nih kan u le nih an kan velh lai an kan tuk lai ti hi cu kan i ruah chih caah inn ṭin kan ngam bak lo. Jacob zong hi inn ṭin a ngam bak lo hi. Sihmanhsehlaw Bawipa aw a theih cang caah Bawipa nih ṭin cang a ti cang caah Bawipa aw he a kir tikah cun a upa nih a zammi a tlimi a naupa a hmuh ṭhan tikah cun aa lawm tuk i nguingui thlak in a ṭahpi i a naupa a ngaihthiamnak vialte kha a naupa nih a hmuh tikah Pathian hmai hmuh tluk na si ko ee a ti hi. Patlau pa zong kha a tlimi si cu mu a pa sinin a tlimi si cu a pa sinin a tli i a va tli le a va um lengmang i a rak kir tikah cun ka pa na fa si awk kaa tlak lo na fa tluk ka si kho lo e na sal bantuk in hung ka rua ko law ti ko a pa nih fapa hi a thi atu cu a nung ṭhan ti bak ko a tlau atu cu ka hmuh ṭhan a ti cucaah u le nau hna Hi Jacob hi a upa ro a chuhmi a si. A sualnak a ngan tukmi a si. Adam zong Pathian nawl buartu si i a sualnak a ngan tuk. Bawipa nih a ngaihthiam ko. Jacob hi tluk sualnak a ngeimi a sualnak a nganmi a upa nih ka thah hrimhrim lai a timi hi a kir tikah cun a tliknak in a rak ṭin ṭhan tikah cun ngaihthiam a si ko ee. Fapa tlau zong cu a va tlau i a duhnak paoh a va tli a va um i a rak kir tikah cun zeizong vialte ngaihthiam a si. A pa nih cun nang misual na si tiah dan a tat lo, dan a tat lo. Noah zong cu Pathian sinin a zam i Jonah hin ta Noah si loin Jonah kha Pathian sinin a zam sihmanhsehlaw Bawipa sinah a kir tikah cun Bawipa nih ngapi paw chung bakin chuahter ṭhan ko cu chuahter ṭhan ko. Tuchun ah hin Pathian mah in a tlimi kan um sual maw? Pathian mah in a zammi hna kan um sual maw? Onesimus cu a pu Filemon sinin a zam i atu ahcun lungtho tein a rak kir ṭhan. Kan zamnak in Pathian hmai in kan tliknak in kan zamnak in kan kir paoh ahcun kan sualnak vialte kan kan tlamtlin lonak vialte ngaihthiam kan si ko lai. Ngaihthiam dih kan si ko lai. Kha siahcun Hi tluk lawmmam sualnak a ngeimi pawl Pathian hmai an phan ṭhan tikah an an kir ṭhan tikah Bawipa nih a rak cohlan hna i na sual tiah bia a ceihmi an um maw? Nang cu misual tuk na si caah na sual sual na tuahmi hi a lian tuk caah a tam tuk caah kan ngaithiam kho lo va kir ko tiah a timi Bawipa nih a khiarmi Baibal ca chungah nan hmuhmi an um maw? Pathian sinin a zam i Vawlei thilri he ai cawh lengmang i Pathian hmai a rak kir ṭhan i Bawipa ka sual tuk ka ngaithiam ko na sin ka kir tiah a timi vialte Bawipa nih a khiarmi hna Bawipa nih na sual tuk tiah sual a phawtmi hna dan a tatmi hna nan hmuh bal maw an um maw? Dantatmi zong cu an um ve ko lai e. David zong cu dantat cu zeimawzat dantat cu a si ve ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thinlung taktak in a rak kir kha a hmuh tikah he is after my own heart a ti. Jesuh Khrih cu ka thinlung a ka changtu bak, sorry, David cu ka thinlung a ka hmutu, ka thinlung a ka changtu bak si ti ko. David nih hi tluk vialte a sualnak vialte kha Pathian sinah a kir tikah cun Bawipa ka sual bak tiah a hun i phuang i a hun kir tikah cun zeimawzah cu hremnak ing hmanhsehlaw ami a minung pawl nih minung tam tuk hremnak ing hna hmanhsehlaw Bawipa nih a ngaihthiam ko ngaihthiam. Cucaah tuchun ah hin ngaihthiamnak kan timi hi zeitiang khi dah a va si hnga i cun pumpak pakhat cio hi cu ngaihthiamnak kan ngei dingmi kan i hruk dingmi hi kan hriamnam hi ai dang cio lai ai dang cio lai. Pumpak cio kan vailam ai dang dih bantukin kan i hruk dingmi kan i put dingmi kan hriamnam ngaihthiamnak teinak ding ca i kan i ngeih dingmi ngaihthiamnak. Hika hin ka title cu teinak nun cu ngaihthiam nun a si ti hi ka title a si. Teinak nun kan timi cu ngaihthiamnak nun a ngeitu pawl khi teinak nun a ngeimi cu an si ti hi kan chim duh bikmi cu a si. Zeitindah kannih teinak kan hmuh? Kan holh khawh tuknak in maw teinak kan hmuh? Asilole kan thazaang a ṭhawn pah ca a ṭhawn pah in kan thazaang in maw teinak kan hmuh? Asilole a tlawmpal te kan ti khawh pah i chawva lei zong kan ti khawh pah ca zong ah maw teinak kan hmuh? Asilole kan cawnnak in maw fimthiamnak in maw zei in dah teinak kan hmuh? Teinak kan timi cu tampi um hmanhsehlaw tuchun ah thazaang lau si tiah ka duhmi cu hi Filemon cakuat ah Paul nih Filemon ca a kuatmi na salpa Onesimas hi na caah zumh awk tlak lomi a simi na sinin a zammi Onesimas na salpa hi rak ngaithiam ko a ti i na ngaihthiam lawng si loin na sal bantuk ah ruah loin na unau bantuk ah na rak ruah lai i amah thawngin na sunghmi vialte keimah nih kan cham ṭhan lai a ti hi. Tuchun ah hin Bawipa Jesuh Khrih nih hin kan tlaunak in kan tliknak in kan zamnak in kan kir ṭhan tik paohpaoh ah hin a fak tuk maw? Na tuar tuk maw? Na rei thei tuk maw? Na temhinnak vialte, na dihheumi vialte keimah nih kan cham ṭhan dih lai a kan titu Jesuh si hi. Hallelujah! Jesuh si. Cucaah tuchun ah hin zeitluk in dah na thaba, zeitluk in dah na reh theih, lungretheih awlok chong in um maw? Tihal rawlṭam in um maw? Jesuh sin kan kir paohpaoh ah hin a kan hnemh i thazaang a kan pek i a kan cohlan lawng si loin kha kan intuarnak vialte champiaktu dingah timcia a si ti hi Filemon cakuat nih hin a langhtermi a si. Zeitiang dah kan ngaihthiam hna? Ngaihthiam nun hi teinak nun cu a si i kannih cu kan ṭhawnnak le kan cawnnak kan fimnak kan kan zeihmanh in si loin ngaihthiam nun kan i hrukmi in teitu si hna usih ti hin bia dongter ka duh. Ngaihthiam nun kan ngeihmi nih hin teitu si hna usih. Kan nunnak ah na tei khawh lomi, na in khawh lomi atu ah hin nan inn ah mifir ra hna sehlaw, nan thilri rak la dih hna sehlaw, na ngeichia tuk theng lai lo. Kan nu tuan deuh ah khan Pu Ram Hup te kha an inn ah mifir an lut i an thilri an sui le an thilri man sung vialte an lak dih. A ing bu tia phia chu da thu chi. A mia bu a chen chi ba a pa zeng pa thu chi. A pa lia pa thei thu chi. A za pho den ka pa lia pa thei thu chi. A chong a then wa du na bu a thu a mia bu te le kya la thu chi. Ka uar tukmi hna cu thilri cu thilri si ko i kan nunnak si hlei lo an ti ko. Ka uar tuk hna. Cu tluk in an sui man an an vei an hlawn vialte an ban a ṭha timi vialte kha lak dih an zeite poi lo. Mah hna hi cu kan nunnak si ṭung lo ee. Mah hna hi cu kan i chiah sawsawh mi si ko. A poi lo an ti ko. Cheukhat si usih law cu kan ṭah kan ṭah lai ning hi bia hmanh chawnh khon hmanh kan si lo kho men. Cucaah ku le ka nau hna vawlei thilri hna hi atu hi rak in fir piak hna seh law nan zei puai lai lo na tein na in khawh lomi na cel lomi bia tein ka khat hni tein hun in ti hna seh law mah hrimhrim ka ka duhmi si. Zeitluk in dah teinak kan hmuh timi kha kan in khawh lomi kan cel lo bikmi bia tein kan zo rak lang hna seh law rak kan ti tuah hna seh law zeitindah a result a phi a chuak lai ti hi kan camin puai si kan camin puai. Jesuh nih zeizong vialte ngaihthiam khawh lomi a ngei lo i kannih cu kan ngaihthiam khawhmi khi hi caan lawng si. Mah caan tiang a vui kan rel cu mu, a vui kan rel a tam tuk cang, a vui a tam tuk cang ti khi si cu. Cucu Bawipa duhmi si loin tuchun caan ah hin kan dihlak in kha a hmet zongah a ngan zongah a tlawm zongah a tam zongah ngaihthiam nun te hi kan teinak nun si hram seh ti hi kan i ruah khomi si seh law kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tuchun ka sani vialte in amah tha chuah ṭhannak a rai vialte nan dil cungah kan lung tuk hringhran. Caan a neimi cung kan lawm. Hmaizah zong hina tam chinchin in tuchun a ra lomi sinah Khrih caah palai ṭha si ding ah kan sawm hna. Kan dihlak tiar in thluachuah thawṭhannak he kan cang kan hna lai. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le a velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu tuchun a rami kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.